คุณชอบเสียงใคร หนึ่งหรือสอง อะไรเท่กว่า คอมเมนต์มา Tub Vwj Ncuab thiab Tub Lauj Xab, kuv yeej paub hais tias yog neb. Yog vim li cas hnub no neb thiaj li ntxeev siab mus ua neeg phem, neb thiaj li tig rov qab tuaj tua kuv li no? Yog ntxov paub hais tias neb ob tug no yuav tsum ua neeg zoo, yuav tig los ua neeg phem li no, cia thaum ub kuv txhob cawm neb, es cia neb tuag neb mus, hnub no ntshe twb tsis muaj tej xwm txheej zoo li no. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub Zoov Kav, ua cas koj tsis xav txog txoj kev hlub txoj kev txom nyem thaum koj tseem yau yau kuv coj koj los tu ua kuv ib tug tub? Kuv qhia kuv tej txuj ci khawv koob tes taw, txhua tsav txhua yam kuv txawj pub rau koj tag. Kuv tsis xav tias hnub no koj yuav ua tau lub siab phem li no rau kuv, es koj yuav mus nrog pab neeg phem no tig rov qab ua phem rau kuv. Txawm yog kuv tuag hnub no lawm los koj lub neej yeej yuav tsis zoo li yav tom ntej.